วัสดีค่ะ วันนี้เรามาเริ่มนั่งสมาธิกันนะคะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. แล้วเรานั่งต่อหน้าท่านสิมัตจีนะคะ รูปถ่ายของท่านสิมัตจีก็คือตัวท่านนะคะ มีธาตุทั้งห้า มีความปรารถนาของท่าน มีสติของท่าน อยู่ทุกอย่างครบถ้วนในภาพถ่ายของท่านนะคะ เราจะสัมผัสได้เมื่อเรานั่งอยู่ต่อหน้าท่าน โดยกุณฑาลินีของเราจะเริ่มตอบสนอง สติของเราจะอยู่ที่กระหม่อมโดยอัตโนมัติการเชื่อมต่อจะเกิดขึ้นนะคะ When we sit in front of Shimataji, automatically our Kundalini respond. We can feel the connection at our sasrara. แล้วเรามองไปที่หน้าผากของท่านแบบไม่ต้องเพ่งไม่ต้องคิดไม่ต้องพยายามไม่ต้องคาดหวังใดๆทั้งสิ้นนะคะมองเฉยๆแบบผ่อนคลายไม่มีความคิด We just thoughtlessly look at her bindi at her forehead. Just relax and observe. เมื่อเราสัมผัสการเชื่อมต่อได้แล้วเราจะยกพลังธรรมดันนะคะ Now we can feel the connection. Let us raise Kundalini and take Bandan. เวลาที่เรายกพลังธรรมบันดันนะคะนี่คือการเตรียมพร้อมกายละเอียดก่อนที่จะนั่งสมาธิให้ค่อยๆทำช้าๆนะคะเราต้องสัมผัส vibration ไปด้วยนี่ไม่ใช่พิธีกรรมนะคะแต่เป็นขั้นตอนที่สำคัญก่อนที่จะนั่งสมาธินะคะเวลายกพลังนะคะให้ค่อยๆเคลื่อนมือขึ้นมานะคะช้าๆตามช่องกลางๆแล้วผูกบนศีรษะนะคะเวลาทำบันดันวงครึ่งวงกลมที่เราวาดด้วยมือนะคะควรจะต้องครอบคลุมขึ้นไปถึงสหสราระนะคะเพื่อที่จะได้ปกป้องจักระทั้ง7ของเราให้ครบถ้วนนะคะไม่ใช่ทำวงต่ำๆหรือว่าทำแค่ปัดไปมานะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะให้ทำอย่างที่คุณแม่ทำให้เราดูค่ะ hand has to be put in front like that, and the right hand is to be turned in a clockwise manner. Let's do it. Like that, you start moving it up, take it up like this, take it up, push back your head and loosen your shoulders and give it a twist. Now you try it again. 1. You'll see the result just now, the proof of it. Now again do it. Take it up, push back, give another time. Now the third one has to be 3 times you have to try it. Again do it. It's very simple. Everybody can do it. 1, 2, and 3. Like this. And give a kind of a protection to your aura. Now 1, this one protection to the 7 centers, so 7. Then 2, then again the 3, then the 4, then the 5, all the centers, then to the 6, and then to the 7.เราลองสัมผัส vibration หลังจากที่เรายกพลังทำบันดันค่ะเราจะสัมผัสได้ว่ามี vibration ที่เพิ่มขึ้นนะคะลองค่อยๆหลับตานะคะสังเกตมือทั้งสองข้างสหสราระของเราบนตัวของเรา After we raise Kundalini and take Bandan, we can feel more vibration which is flowing throughout our
subtle system, our both palms and our sasrara at the top of our head. นี่คือสภาวะก่อนที่เราจะนั่งสมาธิค่ะ เราควรฝึกสังเกตทุกๆครั้งนะคะ เพราะว่าไวเบรชันนี้จะนำทางเราว่าเราควรจะนั่งอย่างไรนะคะตอนนี้เราเปิดมือซ้ายไว้บนตักนะคะ มือขวาวางบนพระแม่ธรณี Now we open our left hand on the lap and right hand on Mother Earth ตั้งสติไปที่จักระที่หนึ่งฝั่งซ้ายค่ะมูลธาราซ้าย We keep our attention on left Muladhara first chakra on the left side ตรงนี้เป็นศูนย์พลังของความบริสุทธิ์นะคะหรือเรียกว่าคุณสมบัติของสีนิรมารกเนชานิรมารหรือนิรมาลาแปลว่าความบริสุทธิ์กเนชาหรือพระพิฆเนศก็คือความไร้เดียงสาแบบเด็กๆปัญญายาณที่ปราศจากอีโก้การสิโรราบอย่างสมบูรณ์แบบต่อพระแม่ถ้าเราขอคุณสมบัติของท่านนะคะเข้ามาอยู่ในมูลธาตุซ้ายของเรา This chakra is purity. Nirmal means pure. Innocence like a child, like a Ganesha, but full of wisdom and egoless. สำหรับโยคีเก่านะคะ เราจะสวดมันตราสีนิรมารกเนชานะคะโอม त्वमेव साक्षात् श्री निर्मल गणेशा साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देवी नमो नमः และเราซึมซับคุณสมบัติและไวเบรชันนะคะที่มูลธาราทราย Let us absorb and imbibe all qualities and all vibrations of Shri Niramal Ganesha การสวดมนตราหมายความว่าเราขอที่จะกลายเป็นคุณสมบัติเช่นเดียวกันนั้นกับท่านนะคะตั้งสติเบาๆที่จะกระที่หนึ่งซ้ายนี้นะคะและเพลิดเพลินกับทุกสิ่งที่เรารู้สึกรับรู้เกิดขึ้นไม่ว่าเป็นอะไรนะ
เปิดมือขวาไว้บนตักค่ะมือซ้ายวางบนพระแม่ธรณีค่ะ Now we put open our right hand on the lap, left hand on Mother Earth. ตั้งสติที่มูลธาระฝั่งขวา Attention on right มูลธาระทีนี้เราจะขอคุณสมบัติของสีการติเกยะนะคะนั่นคือผู้ทำลายพลังไม่ดีทุกอย่างในตัวของเราค่ะพฤติกรรมที่ไม่ดีนิสัยที่ไม่ดีความคิดลบต่างๆนะคะ You ask qualities of Shikartikeya, who is the destroyer of all negativities inside us, all bad habit, bad thought. Shikartikeya Saksha. Om Tvameva Sakshat Shri Kartikeya Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha เราซึมซับคุณสมบัติของท่านนะคะเพลิดเพลินกับไวเบรชัน Let us imbibe all qualities of Shikartikeya and enjoy his vibration ต้องเพ่งนะคะแค่ observe ค่ะสังเกตเฉยๆซ้ายมาวางที่สวาดิสถานขวานะคะอยู่ตรงท้องน้อยด้านขวาค่ะติดกับโคนขานะคะ Now let's just use our left hand put on right Swadhisthana at the lower part of our abdomen on the right side ตรงนี้คือที่อยู่ของสติค่ะจักระศูนย์พลังของสติที่บริสุทธิ์ This is the center of pure attention แม่ได้โปรดมอบสติที่ให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้สติของข้าพเจ้าแน่เข้มแข็ง มีกำลังที่จะอยู่กับจิตวิญญาณ Mother, please give me the pure attention. Make my attention always on the spirit. เราจะขอคุณสมบัติของสติที่บริสุทธิ์นะคะนิรมาลาจิตตานิรมาลาก็คือบริสุทธิ์จิตตะก็คือสตินะคะโอ้ตัวเมวะสักชาต Shri Nirmala Chitta
ตาสักชัดชรีอาดิชักติมาตาจีชรีนิรมลาเดวีนะโมนะมหา vibration ตรงที่เราวางมือไว้นะคะ Let us observe vibration at ไตรสวาธิสถาน มือซ้ายกลับลงบนตักค่ะ left hand back on the lap ตั้งสติที่จักระที่หนึ่งตรงกลางค่ะ attention on central Muladhara คุณแม่ได้โปรดทำให้ข้าพเจ้าเป็นเช่นเดียวกับสีคเนชามอบความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาเช่นเดียวกับเด็กๆขอให้ข้าพเจ้าเป็นคนที่เรียบง่ายซื่อตรงแต่เปลี่ยนไปด้วยปัญญาญาณและวิจารณญาณ Mother please bless me with all qualities of Shri Ganesha, purity and innocence like a child, but full of wisdom and discrimination. ศรีกเนชาเกาลีมาตานะคะเกาลีมาตาก็คือพระแม่กุณฑาลินีเกาลีคือความขาวความบริสุทธิ์มาตาก็คือมารดานะคะซึ่งหมายถึงพระแม่กุณฑาลินีของเราซึ่งดูแลปกป้องความบริสุทธิ์นี้โดยศรีคเนชานะคะหรือพระพิฆเนศโอ้त्वमेव साक्षात् श्रीगणेश गौरीमाता साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देवी नमो नमः ให้เรารับพรนะคะเพลิดเพลินกับ vibration ที่จักระที่หนึ่งค่ะ Let us enjoy the vibration at our first chakra
ขวาไว้ที่หัวใจของเราค่ะ Put our right hand on our left heart หัวใจฝั่งซ้ายนะคะซึ่งเป็นที่อยู่ของจิตวิญญาณซึ่งเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของเราของมนุษย์ทุกคนนะคะจิตวิญญาณอยู่ในตัวเราทุกคนเป็นครูเป็นผู้นำทางและเป็นธรรมชาติเดิมแท้ของเราเป็นภาพสะท้อนของพระเจ้านะคะพระเจ้าสร้างมนุษย์ด้วยความรักท่านจึงให้มนุษย์เป็นภาพสะท้อนของท่านสิ่งที่บดบังทำให้เราเบี่ยงเบนไปจากธรรมชาตินี้ก็คืออวิชชากิเลสตัณหาต่างๆ Let us feel our true self, our Atma, the spirit which is reside in our left heart. This is the reflection of God. เราสวดคำว่าชิโวฮัมนะคะชิโวฮัมหรือชิวะก็คือหมายถึงอาตมาหมายถึงจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์นะคะ12 ครั้งนะคะชิโวฮัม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 สัมผัสความสงบสุขในหัวใจของเราสักครู่หนึ่งนะคะนี่คือธรรมชาติที่แท้จริงสัจจิตอนันดาคือสัจธรรมสัจธรรมว่าเราไม่ใช่กายนี้นะคะไม่ใช่ตัวตนนี้สติรู้นะคะคือการรู้ตัวทั่วพร้อมสตินั้นอยู่กับจิตวิญญาณไม่วอกแวกไม่สัดสายไปที่อื่นนะคะไม่ไปอดีตไม่ไปอนาคตไม่ปรุงแต่งไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นตัวตนใดๆและอนันดาสัจจิตอนันดาอนันดาคือเมื่อเราอยู่กับสัจธรรมไม่ซัดสายนะคะสิ่งที่เราสัมผัสนั้นคือความปิติสุขที่ไม่มีประมาณไม่มีเงื่อนไขใดๆเป็นความสุขล้ำลึกของจิตวิญญาณ Let us feel Atma inside us, which is Sat Ananda. Sat is the truth that we are not this body. We are just the pure spirit. Chitta is the attention, pure attention, which is always on the spirit. Ananda is the joy. จิตวิญญาณของเรานะคะกำลังเคลื่อนขึ้นไปสู่บัลลังก์ที่สหัสราระค่ะเรามือขวาวางไว้ที่หน้าผากนะคะ Let's just put our right hand on our forehead, bend our head down. ก้มศีรษะลงค่ะ ตรงนี้เราจะเปิดจักระที่6นะคะ
คุณแม่ได้โปรดให้ทำให้ข้าพเจ้าเป็นคนที่สามารถให้อภัยได้ทุกสิ่งทุกอย่างให้อภัยตนเองให้อภัยผู้อื่นให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง Mother, I forgive everything. I forgive everyone. I forgive myself. ไม่ต้องคิดถึงเรื่องราวบุคคลใดๆค่ะแค่พูดว่าให้อภัยให้อภัยแปลมือขวานะคะเลื่อนขึ้นมาบนกระหม่อมค่ะ Remove our right hand, put on the top of our head as a srara and massage in the clockwise manner. Press is hard. กดลงแน่นๆหนักๆนะคะแล้วก็หมุนเป็นวงกลมนวดหนังศีรษะให้ขยับนะคะเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกานะคะคุณแม่ได้โปรดนำข้าพเจ้าเข้าสู่สมาธิที่สงบปิติสุขให้ข้าพเจ้าอยู่ในสภาวะของจิตวิญญาณขอให้สติของข้าพเจ้าตั้งมั่น Mother, please bring us to the thoughtlessness state and make my attention always on the spirit. มือขวาวางกลับลงบนตักนะคะตั้งสติบนกระหม่อมค่ะ Our right hand back on the lap. Attention on Sasrara. อันนี้คุณแม่คุณธารินีของเรานะคะเคลื่อนจากกระเบนเหน็บขึ้นมาตามกระดูกสันหลังและทะลุขึ้นที่กระหม่อมค่ะสมาธินี้เกิดขึ้นเป็นธรรมชาตินะคะเราไม่ใช่ผู้กระทำพลังคุณธารินีเป็นผู้กระทำทั้งหมดสภาวะที่สงบสุขไม่มีความคิดอันนี้ก็คือจิตเดิมแท้ของเราค่ะคือจิตวิญญาณเมื่อสติของเรานะคะยังอาจจะวอกแวกไปบางครั้งทำให้มีความคิดแทรกเข้ามาอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดานะคะเราแค่บอกว่าไม่ใช่ความคิดนี้แล้วก็กลับมาอยู่ในสภาวะเดิมอันนี้แค่นั้นเท่านั้นเองค่ะไม่ต้องกังวลไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องจริงจังอะไรกับมันนะคะแค่ปฏิเสธไปว่าความคิดนี้ไม่ใช่เราแล้วก็กลับมาแค่นั้นเองค่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแล้วเราก็ผ่อนคลายอยู่ในสภาวะนี้นะคะ Let's just keep our attention on Sasarala. If any thought come, we just say, we are not this thought, not this, not this. No need to worry if any thought come. It's very common to have thought interfere our meditation state. We just say, not this. We just ignore and come back to this silent state. เป็นความสงบสักครู่หนึ่งค่ะ Let us sit in silence for a while.
สิ่งที่เรากำลังรู้สึกนี่คือสภาวะของจิตวิญญาณที่เรารีแลกซ์เต็มที่นะคะผ่อนคลายมีแต่ความสงบปิติสุขนะคะ The state which we are experiencing now is the pure spirit state. It's completely relaxed and joyful and very peaceful. ในสภาวะนี้นะคะเราจะตั้งสติเอาไว้แบบนี้แล้วก็ฟังคำสอนของท่านสิมาตาจีนะคะ We keep our attention like this in this state and listen to Shimataji teaching. All the seekers of truth. So much has been said, and really my heart is full of gratitude for all of you to come here all the way, and the way people have described about Sahaja Yoga. To understand Sahaja Yoga, we should know where are we today in this Kali Yuga. What are we facing today? It should really make you feel quite disturbed to see the way things are going on in every country, everywhere. What's the problem? What is such a need for people to become so restless, full of tensions, collectively, country-wise, anywhere you go, you find some sort of a confusion, terrible. The whole society seems to be boiling with kind of a fear of destruction. What is the reason? There are so many religions, so many organized, disorganized, all kinds of things. There are so many sadhus and sants. There are so many books written about what you should have. But the only one who is a seeker of truth should see one point. Why? Why there is so much problem in this world, and how can you help them? Where is the problem? It is inside the human being. As described, you see, we have come out of animal stage to human stage. We have a human awareness, no doubt. In that awareness, we start seeing all kinds of things that are not good, which are destructive, which are disturbing. If it doesn't disturb you, that means you are not at all a sensitive person. But you are sensitive as a human being. So now, what is the reason for this? In every field of life, whether it is political, economic, or any field of life in which human beings are living, there's a very subtle problem which people don't understand. Now, if I say that there is spirit within us, which shines in our heart, you need not believe. Need not believe. But our attention is not on the spirit. They call it Atma Vimukh. Our attention is outside. At this stage, at the human awareness, our attention is outside. Outside in various things. Now, where should our attention go? To evolve. For what? To achieve what? Firstly, our attention has now go towards our spirit. Towards
spiritual understanding. This is one thing has to happen to human beings to begin with. Otherwise, our attention is outside. We are worried about money, worried about power, worried about this, worried about that in competition and all kinds of things. If your attention is the highest power that you could think, first of all, spiritual understanding. This is one thing has to happen to human beings to begin with. Otherwise, our attention is outside. We are worried about money, worried. But if your attention is turned somehow towards your spirit, what happens to you is that you become the power of the spirit. First of all, spirit is the one that loves. Loves without asking for anything, without expecting anything, just loves. Type of a personality which just emits love. Anybody in trouble, anybody having a problem, just it flows. This capacity to flow in the heart exists. But on top of that is the closing point is that our attention is not on our spirit. Even in political endeavors or your economic endeavors, any endeavor, what happens is that attention is outside. So you go into competition, you go into this thing, you go on becoming very competent and then suddenly you find another one coming up. There are so many struggles when your attention is outside. Because in attention outside, there is no purity. There is no purity. It's just attention to yourself. And that too is so limited. Very limited it is, because if you pay attention to yourself, there's no end to your troubles and woes. For a person, as they said, really is fact that I don't mind sleeping anywhere. I don't mind eating anything. I am not bothered about all these things. You see, it's not very important, I think. But without thinking, I'm made like that. I'm like that. All right. But how things work out. Without any competition, without any fights, without any quarrels, how your attention becomes fixed on your spirit. The first thing that happens to you is good health. Your health improves. Firstly, if your health is all right, so many problems are solved. This world, I think, at least 30% people are always sick because of the tensions, maybe because of bad food and this and that. This is first thing that happens to you is your health improves.
Today now, in Sahaja Yoga, we have people who have learned that by these modern ways of economics and all that, has not given any peace to anyone. We think of America. I mean, I've been to America. I know Americans, how terribly disturbed they are. Their families are ruined, their children are ruined, and all kinds of stupid things are happening. Our Indian gurus are going and making a big money there, and they just want peace. They just want peace of the heart. That's only possible when your attention goes to your heart, because in the heart resides the spirit, and the spirit is the source of peace. First is the love, and second, as I told you just now, is the peace. You become extremely peaceful. You become like a witness, and you see the whole drama like a joke. It's nothing so serious to be worried about. It all works out. And this is what one has to become, is to become the spirit, which is your own, which is in your own heart. And that is the source, as I told you, of love. And again, I say of peace. And the third thing that happens to you, that the source of spirit being joy, that joy bubbles in your life. It just bubbles in your life. You don't know how to get out of that great ocean of joy. You start swimming in it, enjoying it, every bit of it. You touch all the shores, going around the whole world, their hearts and everything. It is in the heart that resides. Again, I say, it is not in the brain. No mental activity can take you to spirit. Spirit is only possible if your attention could be somehow taken to the spirit. And that's possible only through Kundalini awakening. This change of attitude towards life, this change of complete peace and joy has come to you all because your attention is now on your spirit. Now you don't think of money. Money walks your way. You don't think of power. Power walks your way. And the power of the spirit is the highest, the most powerful, and the most righteous thing. It is not necessary that you should become a sannyasi, sadhu, baba, do all kinds of things. No necessity of these rituals. The spirit is residing within you. Already all you have done in last lives. Now this life, only thing you have to do is to put attention to your spirit. And that's only possible through the awakening of this Kundalini, the primordial mother. When she starts, I mean, that's also your own. When she starts rising, she passes through these centers and enriches them, integrates them, and pierces through the last fontanelle bone area and makes you connected to this all-pervading power of divine love. But this power of divine love is not only the love, if you want to say, it is also peace and joy. And also it is the superior wisdom. It is rather subtle for normal man to understand, I know that. I've gone through that. For persons to understand that one can become the spirit. But this is in the evolutionary process. Today is the time for people to become the spirit. This is the blessing of this blossom time, as I call it. And people have to become the spirit. Otherwise, what is left of them is like all other human beings who will, I don't know where they'll end up. So this is an essential step today to become the spirit. All the saints, all the prophets, all the religions have talked about it. Not that they have not. Of course, we have twisted them, we have made separate things. But it's only one simple thing is that you
are a spirit. And that spirit, unless and until you become, you cannot achieve any peace, any joy, and no love. The Sahaja Yogis here are sitting, have achieved it. They don't think they are from foreign countries or from this country or that country. They don't want, now here it is in this camp, we don't have very good arrangements for sleeping or eating or anything, no good bathrooms, nothing. They are just enjoying themselves. Nobody minds it. Of course, certain things of particular country may linger on. But then it drops. It drops. Gradually it starts dropping out. Like a flower, when it becomes the fruit, all its petals and everything drops out, and then it becomes the fruit. So you have now become the fruit of knowledge, fruit of wisdom and of love. For knowledge, you don't have to read books. There's no need to. People who have read too many books are difficult to get Sahaja Yoga. But what you have to see yourself, what is the reality. But that's only possible if you are a realized soul. Otherwise, you get lost in the illusions of the world. You live with the illusions all your life, struggling, fighting, and I don't want to say what's the end is. So a simple thing that has happened with Sahaja Yoga in your evolutionary process, your attention now has gone to spirit than to anything else. As soon as the power of the spirit comes, you find yourself successful in everything. You don't want, you don't ask for it, and if you are not, you don't mind. You don't mind. Because you think they don't understand, it's all right, forget it. So there's no use fighting for it, asking for it. For this, one thing is important. First and foremost thing, you have to forgive everyone. Human beings, I don't know, sometimes they're illogical. Supposing somebody tries to harm me, all right, I forgive him, forget it, because I have no headache of that. What he is trying to do is to give me a headache, which I will not take. I just forgive. So that is a very important point that Christ has also said, that you have to forgive. Muhammad Sahib has said so many things, but I don't know how people have twisted. Christ has said so many things, how I don't know how they are being twisted. Every one of them has said one thing, that you have to become the spirit. And how people have twisted it and have formed so many religions, and in that religion, why should they quarrel? If there is one God, there should be no quarrel. Now in Sahaja Yoga, you find people have come from different faiths, different countries, different ideologies, everything. One thing great about Sahaja Yoga is they are very pure people. There's so much of purity in them. There's no problem. I do not have that problem of immorality in Sahaja Yoga. We don't find anybody being immoral. If somebody has been immoral, he just gets corrected. If somebody has been cheating, he gets corrected. If somebody has been a corrupt person, he gets corrected. Because spirit gives the light for you to see for yourself what is good for you. Supposing you are going on a road and you are blind, you can walk into a ditch. But supposing you have the light and the eyes open, you know how to go. And that's exactly what has happened in Sahaja Yoga, that people have realized how to move, how to go about, how to walk, and not to fall in the ditch. I have seen people who have fallen into ditches. But I have nothing but love for them, because they were blind. You see, for a blind person, you can just have love, isn't it? And I found that once I forgive them completely, and I ask them, all right, even if they have abused me, said things against me, it's all right. Because they don't know what they're doing. They are blind people.
So once you feel that way about others, that doesn't matter. Whatever they have done, whatever they have so far so-called harmed you also, is no harm to you because you are standing on a pedestal of truth. So the second point is that the spirit is the source of truth, not of untruth. For example, there is some false guru. Immediately you will know he's false. How? On your vibrations, on your fingertips, you know that this man is false. It's all said by Muhammad Sahib that your hands will speak at the time of resurrection. That exactly happens, that you see this is the trouble. Now, if you want, you can avoid that person, or if you want, you can bring him around and put him right. But we should not try on the complicated characters very much. In the beginning I said, because they will complicate you. Now those people who have matured in Sahaja Yoga can easily manage that also. And also we must know that all the elements are working for us. All the events of the world are just to show how wrong things are wrong and how right things should be. Say, for example, when Hitler came, he started destroying people and he took 9 years to build himself up. And he did all kinds of things which cannot be forgiven by anyone. But he died. And suddenly you find in Germany, people are so enlightened. Now you heard some people. I was amazed how they are so enlightened about love and about the divine. All these countries I've seen are doing so well, unexpectedly. Imagine in England, who came to India and ruled us for 300 years, there are so many Sahajogis. And also, as you see today, when I speak there, we have the whole hall filled up with people in England. I have seen also in the countries like Russia, where these people were on the verge of collapsing after they started on democracy. Whether it is democracy or communism or anything, these are all isms. You have to come out of it and see for yourself that so-called democracy has become demonocracy. So-called communism has failed. Why? Basically, what's wrong with them? It was all based not on the spiritual level. There was no spirit involved. It was all based on, I should say, on the endeavors which are outside, which were very limited. And those limits, once they break, you see, you have a problem. Now, economics, the world economics, if you see, is collapsing. Everywhere there is recession. If they are such experts, then why there is recession? Why there are problems? Now, the people who say we must remove the poverty, I agree, but not by giving some sort of a baker's gift, but with self-respect. You can do it. You can do it. Because if you can approach people who need with Sahaja Yoga and enrich them, you'll be amazed that themselves will do better and work it out. All kinds of things, you see, like in abroad, people used to say, Mother, you talk of spiritual life, then why is it India is so poor? I said, they are not so poor in spirituality. They may be poor in money. Those who have got lots of money, are they also very good people? Are they also doing something very good? In the same way, those who are poor are not doing something good that one should have compassion on. Agreed. Now what to do? If both sides are so miserable, what should we do? Is to change them. Change the whole attitude towards life. Immediately, I've seen people who are supposed to be rich start understanding poverty. They start
sharing. They start working it out. ตาเข้าสมาธินะคะเปิดมือสองข้างไว้บนตักค่ะตั้งสติบนกระหม่อมซึมซับคำสอนซึมซับไวเบรชั่นจากท่านสิมัตตจีนะคะพยายามผ่อนคลายไม่ต้องเคร่งเครียดไม่ต้องคาดหวังอะไรนะคะแค่ในสภาวะของจิตวิญญาณที่เปลี่ยนไปด้วยปิติสุขค่ะ Let us sit in meditation absorb her vibration and her teaching relax keep attention on your spirit Bandish is in honor of Shri Mataji. It's in Rupak Tal, and this is her grace and her and for Shri Mataji. I've made it specially for her.
ท่านยังอยากนั่งอยู่ในสมาธิต่อนะคะก็นั่งต่อไปได้นะคะ เมื่อจะจบสมาธิก็ขอบคุณท่านสิมาตาจีและยกพลังธรรมบันดันนะคะ You can continue sit in meditation if you want. Whenever you want to stop, please thank you to Shimataji, raise Kundalini, and take Bandan to protect your subtle system. วันนี้ขอให้สติของเราอยู่กับจิตวิญญาณอยู่เสมอนะคะนี่คือตปัสสยาเดียวที่โยคีจะต้องปฏิบัตินะคะคุณแม่ไม่ได้ให้เราไปทรมานตนเองไปหิมาลายาหรืออดอาหารหรือบำเพ็ญทุกขกิริยาใดๆนะคะเพียงแต่ขอแค่เราหมั่นตั้งสติอยู่ที่จิตวิญญาณ
ให้ถามตัวเองอยู่เสมอว่าสติของข้าพเจ้าอยู่ที่ไหนสติของข้าพเจ้าอยู่ที่ไหนในสภาวะของจิตวิญญาณเท่านั้นนะคะที่เราจะเติบโตได้ในทางจิตวิญญาณนะคะไม่ใช่สภาวะของการคิดการวิเคราะห์การสงสัยตั้งคำถามหรือพยายามคิดถึงอดีตอนาคตหรือปรุงแต่งใดๆไม่ใช่สภาวะทางสมองทั้งสิ้นค่ะแต่จะต้องอยู่เหนือสมองอยู่เหนือความคิดเหนือการปรุงแต่งนะคะซึ่งมันเกิดขึ้นได้ไม่ยากเพราะคุณแม่คุณธรณีของเรานะคะจะพาเราขึ้นไปเหนือความคิดนี้แบบเป็นธรรมชาติด้วยความรักด้วยความอ่อนโยนนะคะเกิดขึ้นเองและเป็นสภาวะที่ไม่ต้องบังคับไม่ต้องพยายามไม่ต้องเคร่งเครียดใดๆเลยค่ะเป็นสภาวะที่งดงามและปิติสุขเราจะมีแพชชั่นนะคะมีความสุข enjoy ที่จะอยู่ในสภาวะแบบนั้นเองแบบเป็นธรรมชาตินะคะนี่เป็นเส้นทางที่สวยงามและเป็นสุขอย่างยิ่งนะคะที่คุณแม่มอบให้กับพวกเรานี่ขอบคุณทุกท่านที่มานั่งสมาธิเป็นเพื่อนกันค่ะพรุ่งนี้เช้าวันจันทร์ที่50นะคะก็ก่อนไปทำงานมาเตรียมวันใหม่ให้พร้อมนะคะที่จะออกไปทำงานพรุ่งนี้นะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ